สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะตั้งใจบน exercises กับ Tensorflow Convolutional Neural Network Multi-Category Classification ยอดมากโอเค so ผมจะอธิบายว่าอันดับโดยอันดับเราจะทำอะไรบ้างวันนี้และหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และพยายามแก้ไขทั้งหมด exercises นี้คุณเองและกลับวิดีโอนี้ได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันAlright so ทีเด็กเราจะใช้ dataset อะไรครับจาก Kaggle มี26ชนิดลูกและมีลูกฟุตบอลมีลูกเบสบอลมีลูกAmerican football bowling pool มีหลายลูกเราจะพยายามcategorize อันนี้คือลูกเป็นจริงๆหรือลูกไม่จริง so มีทั้งหมดลูกที่นี้มี train set มี test set ที่นี้ so ใช้ทั้งหมด images จากที่นี้Okay, so download or import libraries ที่เด็กหลังจากนั้น unzip the dataset และ or download และ unzip dataset และเราจะทำ data exploration นิดหน่อยอยากรู้ว่ากี่ไฟล์กี่per category กี่ files per category มีกี่ category และ the shape of the files และ plot images ด้วยครับหลังจากนั้นเราจะ normalize และ target size เราจะพยายามเป้าหมาย150 by 150แต่ว่าหลังจากนี้เราจะอาจจะเปลี่ยนไปถึง20 or 64หรือเปลี่ยนไปถึง128ก็ได้ครับ up to you หลังจากนั้น model creation จำเป็นต้องใช้ activation softmax ข้างใน dense และใช้ number of categories ข้างใน dense และ compilation layer คือ loss categorical cross entropy หลังจากนั้นเราจะ analyze model plot the loss curves และอันนี้ train เพื่อประมาณ5 epochs และหลังจากนั้นมีคืออันนี้คือ overfit หรือ underfit เราจะเห็นว่าหลังจากนั้นเราจะแนะนำ data augmentation กับ set นี้ครับและเราจะเปลี่ยน or เปรียบเทียบ model ธรรมดากับข้อมูลธรรมดากับ model augmentation และสร้าง model เหมือนกัน model ที่เรียกข้างบนที่นี้และเราจะแค่เปลี่ยนไป data set ถึง augmented data ในparameters ของ data augmentation ใช้วิธีการอะไรก็ได้แล้วแต่คนครับและหลังจากนั้นเราจะทำให้ predictions และเราจะวิ่งทั้งหมดเปรียบเทียบกับ true dataset และ prediction dataset และหลังจากนั้นใช้ classification and confusion matrix ด้วยครับ so with that ผมหวังว่าอันนี้จะเข้าใจเป้าหมายของเราวันนี้และเราจะ orผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้ได้ครับและเราจะเจอกันเวลาน้อยครับ see you in a little bit okay welcome back let's get started so มี runtime ที่นี้ change runtime to GPU และ connect ได้ครับและ let's pray we get a GPU that looks like มี GPU จริงๆครับ awesome และหลังจากนั้น import libraries ของเราครับ so มี import pandas as PD import numpy as np import os import random import matplotlib.pyplot as plt import matplotlib.image as mpimage import tensorflow as tf there from tensor from zip file import zip file from tensorflow.keras.models import sequential from tensorflow.keras.layers import dense flatten conv 2d max pool 2d there from tensorflow.keras.image or pre-processing pre-processing.image import image data generator there from tensorflow.keras.optimizers import atom awesome okayคิดว่าทั้งหมด libraries ของเรา import แล้วและลืม sklearn so from sklearn
dot metrics import confusion matrix และ classification report. Awesome. All right, so unzip dataset นี้ so มาจาก or dataset นี้ขอโทษครับ so let's do that real quick ไปถึง Stack Overflow ที่นี้และ let's just copy this code real quick และ copy นี้ได้และ paste ข้างในนี้ okay และหลังจากนั้นเราจะ download dataset ได้ครับ so kaggle datasets download minus d และ dataset คืออะไร copy จากที่นั่นและวิ่งนี้ได้ครับ sweet และ download แล้วครับและข้างในนี้ balls image classification zip so uz equals to zip file balls image classification uz.extract all then uz.close okay so มีทั้งหมด files มาแล้วมี test มี train และมี valid เราไม่ใช่ valid และข้างในนี้มี balls cv และ class dictionary cv เราจะเห็นว่านั่นคือดูอย่างไรครับ and if we need them or not so I don't think we will I think yeah we should be okay with just the test และ train ด้วยครับ so มีทั้งหมด files ที่นั่นและมี validation data มีที่นี่ด้วยครับถ้าอยากใช้ but we have an efficient net here เราจะไม่ใช้ efficient net ครั้งนี้ครับเราจะใช้ efficient net ข้างหน้าใน transfer learning so ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนี้ we're not going to worry about these files today ข้างในอนาคตเราจะเห็นว่าอันนี้เป้าหมายของนั้นคืออะไรครับ or ประโยชน์ของนั้นคืออะไรครับ but let's just do some basic data exploration มีกี่ categories อยู่ใน test set นี้ครับ so let's do a folders folds the files in os.walk มี train directory และ print fstring มี ders และข้างในนี้มี len of fools และมี len of files และเขียนถูก alright so we have 26 folders ข้างใน training และทั้งหมด folders oh we have a varied amount ไม่มีเหมือนกันข้างในนี้ so all of these seem to be around 150 at the most maybe on average so let's get the total number of files so total plus equals len ของ files และข้างบน total equals to 0 และ print total และมีทั้งหมดรวมกัน 3,051 files so if we do print 3051 divided by 26เราจะเห็นว่ามีประมาณ117 files per folder และ if we do print 26 or yeah 117 divided by 3051 we have about a 4% chance of picking the right file okay so moving on oh actually let's explore the data a little bit more และข้างในข้อมูลนี้ images shape ของนี้คืออะไรครับ so มี how many files per category how many files in total what's the shape of the files so ข้างในนี้มี image whoa what happened there ขอโทษครับ image equals random dot choice และ os dot list dirและข้างในนี้มี train directory and actually let's do a path equals to train slash คิดว่าข้างใน train ไม่มี folder อื่นและมี category equals to let's go baseball และ target equals to path plus category
และข้างในนี้มี target so print image die และ we got our image there และ pl or image equals to mp image dot im read และ target plus image และ print img และมี matrices ของ image ที่นี้และเห็นว่า shape ดูยังไงครับ shape ของ image นี้ is a 224 by 224 okay และ plot image die plt dot im show img ข้างหลังที่นี้จะมี image ของ baseball so it is not a fully it's trying to be centered แต่ว่าaspect ratio เป็นแปลกนิดหน่อย it's a little bit zoomed in or a little bit squished in และถ้าจะเปลี่ยนไป image นี้ we'll have a 224 by 224 and it looks like all the images that we have in here this one seems normal 224 by 224 so ทั้งหมด images ดูมัน 224 by 224 all right and the images look like they've been augmented a little bit already เปลี่ยนไปแล้วครับ so they already look augmented let's figure out football. Let me image none 224 by 224 and they do look augmented already so they look squished in all right not a problem so anytime what 224 by 224 let by d10 let's see we have eyeballs this might be scary we'll see okay that's a little weird not so bad okay generic eyeballs all right not bad so anytime 224 by 224 ด้วยครับ so we're dealing with the same image sizes so จริงๆไม่เป็นเปลี่ยนไปนี้ we might make this a 224 by 224 as well so we keep the most amount of data and we get the most amount of accuracy so up to you so let's normalize it train dir equals to train test dir equals to test or train data gen equals to image data generator และ rescale ทั้งหมด images ข้างในนี้ถึง1 over 255จะเปลี่ยนไปทั้งหมด matrices ข้างในนี้ถึงระหว่าง1และ0และ1และ test data gen equals to image data generator และ 1 dot or rescale equals to 1 dot slash 255 all right so train data ธรรมดา train data gen dot flow from directory คือ train dir มี target size equals to 224 by 224 และ class mode จริงๆไม่ต้องเขียน class mode แต่ว่าจะเขียนเป็น categorical why can I not type this morning categorical okay let me test data คือ test data dot gen me flow from directory all right me test dir และข้างใน tester มี target size ก็ 224 by 224 all right class mode ก็ categorical all right so จะเห็นว่ามีกี่รูปมีสัมพันธ์รูป and test data is not defined test data underscore gen and มี130ข้างใน test data ของเราครับ all right so with that สั่ง model ได้ครับ so model underscore 1 equals to sequential model underscore 1 dot add conv 2d มี 128 layers or units some kernel le activation equals to rectify linear unit input shape teeny go 224 by 224 by 3 cool copy neat die
ลบ input shape จากที่นี้และ model underscore one dot add max pool 2D และถ้าไม่เข้าใจทำไมเขียนแบบนี้ไปถึง CNN explainer ได้ครับและข้างใน CNN explainer จะแสดงว่า architecture เราจะใช้อะไรข้างในนี้ครับ and why this loads so slow for me today I don't know แต่ที่นี่คือ architecture เราจะสั่งอันนี้แค่ example จริงๆเราจะใช้วิธีการอื่นข้างในอนาคตแต่ว่าแค่อยากแสดงว่า basic ขึ้นกับ convolutional neural networks alright so ใช้ทั้งสองนี้ได้ copy นี้ได้และมาที่นี้ and model underscore one dot add flatten layer model underscore one dot add a dense layer และมี output ที่นี่คือ26เพราะว่ามี26 categories และ activation ที่นี่คือ soft max alright model underscore one dot compile optimizer atom the loss equals to categorical almost typed in binary categorical cross entropy metrics accuracy the history underscore one equals to model underscore one dot fit me train data validation data equals to test data และมี epochs มีแค่5 epochs so ผมมองว่าไม่เขียนผิดอะไร and we really have a lot of images 3,000 images ที่นี่150 or 30 images ที่นั่นแต่ว่าเราจะเขียนนี้ได้ครับและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าใช้เวลาเท่าไรเพื่อ testing oh no เขียนผิด optimizer I there we go and there we are off alright so หลังจากนี้เสร็จแล้วกับ training จะกลับวิดีโอนี้ได้และไปต่อไปถึง model analysis alright see you in a little bit training ของเราเสร็จแล้วและ we have some weird results มี training accuracy เป็นสูงมาก 95% แต่ validation accuracy เป็นประมาณ 50% แต่ว่าดีขึ้นกว่า picking randomly จาก list นี้ถ้าเราจะ pick randomly จาก list นี้ประมาณ 4% chance of getting it right so we're way over 4% pretty good not too bad แต่ว่าเราแค่อยากเห็นว่า plot ของนี้ td.data frame และ history underscore one dot history dot plot และอันนี้จะแสดงว่าข้อมูลดูอย่างไร and we are well overfit right very early on well overfit and our validation accuracy and our accuracy are heading in the right direction แต่ว่ามีปัญหากับ losses ของเราครับ so we want to fix that and จริงๆ we don't really have to แต่ว่าอยากพัฒนา validation accuracy so อยากแสดงว่า data augmentation so ข้างใน data augmentation จะสั่งจากข้างบนอีกครั้งได้ครับ so we're going to recreate this แต่ว่าเปลี่ยนไปกับ image generator ของ training data ของเราครับ so I thought this might be a good review for us so มี train data underscore gen equals to image data generator และมีแค่ rescale equals to 1/255 และจริงๆไม่ต้องสั่งนี้อีกครั้งแต่ว่าmaybe it isn't a bad idea don't really have to แต่ว่าดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบทั้งสองนี้ so train data augmented generator image data generator และ rescale equals to 1/255 แต่ว่าข้างใน image data generator augmented เราจะเพิ่มวิธีการอื่นเยอะมาก so let's take a look at the help และข้างใน help มีทั้งหมด features นี้ so จะ copy rotation angle width shift range height shift range let's go with these horizontal flip to there we go so จะ copy ทั้งหมดนี้ so we have width shift
height shift ลบ brightness และ zoom range shear range channel shift range ลบนี้ได้ครับ and we have horizontal and vertical flip I like the random horizontal and vertical flip และหลังจากนั้น zoom range 0.3 shear range 0.3 height shift range 0.2 width shift 0.2 อันนี้คือ data augmented ของเราครับ so now let's take a look at train data equals to train data gen dot flow from directory และข้างในนี้จะเขียนว่า shuffle equals to false เพราะว่าอยากเปรียบเทียบทั้งสอง images นี้ข้างๆกัน so we'll get the same exact number of images so or same order of images equals to categorical let me target size คือ 150 or 224 by 224 และจริงๆมี train dir ข้างบนที่นี้และ move that shuffle down move these two there we go that's the order I want และข้างในนี้มี train data aug equals to train data aug gen the flow from directory และข้างในนี้มี train dir อีกครั้งและมี target size คือ224และมี class mode คือ categorical และมี shuffle equals to false ตัวนี้ and we'll train our data and we found perfect 3051 3051 okay so มี image ธรรมดาและ label ธรรมดามาจาก train data dot next และมี image aug label aug มาจาก train data aug okay so เขียนทั้งสองนี้ได้ครับ if we take a look at image let's do a img equals to mp image dot im read actually we can just do a plt dot im show image 0 awesome และข้างล่างที่นี้ plt dot im show image aug 0 and I think I need to put in a figure between these two oh no image aug oops all right plt dot figure and I'm going to have a syntax error there we go so we have two images ข้างๆกันอันนี้คือ augmented image ข้างล่าง basic image ธรรมดาของเราข้างบนครับ so if we change this up to image 1 และ image 1 อันนี้ทั้งสองข้างๆกัน so these two look kind of similar they look really close together แต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นว่า closely มี glove ข้างใน image ข้างบนและ glove ข้างในนี้ข้างล่างมี side ของนี้มี hazier than normal so this would be our shear I think this is the value for shearing let me zoom value ข้างในนี้ด้วยครับเพราะว่าอันนี้ look ใหญ่กว่านี้ครับ so we have a difference there if we took a look at image 2 ข้างใน set นี้ we have this one offset a little bit off to the corner a little bit so ทั้งหมด images คือ random so now we have to take in the full account จำเป็นต้องเห็นว่าทั้งหมด pixels ข้างในนี้ส่วนมากอยู่แถว center ข้างใน images ของเราครับ so awesome so let's change this up to true ข้างใน data set ของเรา and we're really just going to use train data augmented ข้างในนี้ so สั่ง model นี้อีกครั้งได้ครับ so model underscore 2 dot or equals to sequential
the model underscore 2 dot add conv 2d let me 128 layers or units tinan 3 kernel size the activation equals to value the input shape 224 by 224 by 3 the copy ni die and look ni die the model underscore 2 dot add max pool 2d the หลังจากนั้นทั้งสองนี้ใส่ข้างล่าง and there's our 2 layers และเพิ่ม flatten layer underscore 2 dot add flatten the model underscore 2 dot add dense layer 26 unit ข้างใน dense layer และมี activation ของนี้คือ soft max และ model underscore 2 dot compile optimizer equals to atom let loss equals to categorical cross entropy และหลังจากนั้นมี metrics equals to accuracy awesome และ history underscore 2 equals to model underscore 2 dot fit me train data augmented so train data aug the validation data equals to test data then me epochs equals to 5 all right so เราจะเห็นว่า train ยังไงกับ augmented data เพิ่ม results จากที่นี้ได้ไหม so let's take a look และอันนี้จะใช้เวลานานกว่านี้ so these took about a minute per maybe 30 seconds a minute for the first one this will probably take double the amount of time เพราะว่าเราจะ augment data on the fly จะสร้าง batches ของ32 images และเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ on the fly so ทุก batch จะเปลี่ยนไป image และใส่ข้างใน convolutional neural network เปลี่ยนไป image ใส่ข้างใน convolutional neural network จริงๆอันนี้ไม่ใส่ข้างใน memory จะใส่ข้างใน memory เมื่อไรเราจะเรียกจาก generator so this will take a little bit longer than normal and wow that was much faster than I expected we are using training data augmented all right let's let it go so I will see you in a little bit okay welcome back training set ของเราเกือบเสร็จแล้ว and look at this much better training accuracy และ testing accuracy in lockstep ทั้งสองเป็นด้วยกัน this is much more along the lines of what we're looking for เพราะว่าข้างบนทีนี้ถ้าเกิดว่ามี training set เป็นดีมากข้างในจริงๆข้างใน real data มี 50% chance จะมีถูกหรือผิด so ข้างในนี่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ training มากกว่า 5 epochs there's a very good chance that training and validation would increase at the same rate this is much better เพราะว่าอันนี้ training dataset predicts real world dataset เหมือนกันด้วยครับ so let's take a look at the graph pd.dataframe the history 2.history.plot นี้และเราจะเห็นว่าทั้งสองนี้ด้วยกันดูอย่างไร and that's so much nicer so much cleaner than what we would have before และถ้าเกิดว่าเราจะ train epochs maybe around 7th epoch 8th epoch 9th epoch somewhere in there we would start to overfit แต่ว่า accuracy percentage would also be much higher for real world dataผมไม่ทำอีกครั้งแค่อยากแสดงว่า hey big difference with data augmentation much more accuracy or much more duality between accuracy between training data และ testing data all right so ตัวนี้เราจะทำให้ predictions เราจะทำให้ predictions let's evaluate both and just see where we're at with both so model underscore 1 dot evaluate test data และ model underscore 2 dot evaluate test data so อันนี้คือ 52% อันนี้คือมี 45% 44% so we'll choose this model because it's a higher accuracy not a big deal all right so me plot random image so path equals to test data ข้างในนี้ let me let's put a slash at the end the category
let's try a category of brass and ข้างในนี้อยากรู้ว่า test indices ดูอย่างไร so we have our test data dot class indices so แค่อยากเก็บนี้เพื่อ reference ถ้าเกิดว่าจะมีเบอร์จากที่นี่รวม or ติดกับอะไร so we really want to predict on number 5 here so ผมมองว่าเป้าหมายของเราข้างในนี้คือเบอร์5 so target equals to path plus category the image equals to random dot choice we're in test brass actually so test and brass there it is so random dot choice os dot list dir target oops yeah print image so this is our brass image teeny le chai image img equals tf dot io dot read file the image target plus image the image equals to tf.io dot decode image the image equals to tf.image dot resize our image target may be 224 by 224 we just want to make sure 224 by 224 the rescale image ด้วยครับ divided by 255และหลังจากนั้นมี prediction or expand dims control ครับ tf.expand dimensions the image expand the dimensions axis equals to 0และหลังจากนั้นมี model underscore 1 dot predict และมี imgและเราจะเห็นว่าข้างในนี้ดูอย่างไรครับ and we have this huge array oh no เราจะทำอะไรบางข้างใน array นี้จะไม่ต้องเรียก argmax so let's do a pred equals to actually we can do this let's just do np.argmax numpy argmax axis equals to argument max ของ column 1 บน columns ไม่มีบน row so ถ้าเกิดว่าเขียน row แบบนี้ we're going to get an array and it's just going to show us hey all of these are 0 values because none of them are a max value it doesn't make any sense แต่ว่าข้างในนี้จะเรียกเบอร์จริงๆคืออะไร maximum value and we get our value 5 so we do get our value 5 จากที่นี้ครับ and let's actually take a look at the image oh no we didn't look at the image so image let's do up here that doesn't matter image plot we probably can use we can't really use any of these anymore might I type none anymore we can use mp image letini we could have used decode image I think in there let's try it maybe plt.im show img maybe oh it is there awesome so there's our brass ball mi bahati ni so we can do the image show tini and let's run this one more time and we're predicting 5 so we are predicting correctly on the brass balls so let's try baseballs or actually we've seen enough baseballs let's try golf ball le tini mi rup tini and no directory golf ball oh maybe there we go and we're predicting a 1 oh no we're predicting it as a basketball my talk and let's predict this again and what we're really going for is 11 and it thinks this is a beach ball it does kind of look like a beach ball do Klagan beach ball and there's a perfect there we go there's 11 so me golf ball tini me golf ball predicted took tong ti ni kap so we've run a couple of these so sang kang nai predictor method le เปรียบเทียบกับ y true และ prediction so let's do a classification matrix so y test equals to this or y true y test ก็ได้ถ้าเกิดว่ามาจาก scikit-learn y test และถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่เห็น documentation อื่นเห็นว่า y true the same thing predictions equals to this define predictor
มี path และมี image และข้างในนี้มี target คือ path plus slash plus image และ category equals to path dot split และข้างใน split by that and we'll have the second value or the third value second position or the third position second value และหลังจากนั้นจะ copy มีได้หมดได้ครับ so let's copy all of this และใส่ข้างหลังที่นี้ and what we really have is target ไม่มี image ที่นี้และไม่มี plot ที่นี้และ resize ทั้งหมดนี้คือถูกต้องครับและที่นี้ pred equals that และ predictions equals to or dot append และ pred 0 ทำไม pred 0เพราะว่า u ข้างในนี้เป็น array so ใช้ 0 with value จากที่นั้นและ if category so จริงๆเราจะใช้ category จากที่นี้ in test data dot class indices dot keys then ใส่ category ข้างใน y true dot append test data dot class indices category so ใช้เบอร์จาก class indices ข้างใน y true และใช้ predictions ใส่ predictions ข้างใน predictions ข้างบน alright so หลังจากนั้น for dirs folds files in os.walk มี test directory if len ของ folds is less than 1 for files or for file in files predictor path และ file and we should be okay with this และอันนี้จะใช้เวลาน้อย shouldn't be too fast เพราะว่ามาจาก test folder so this should be pretty quick and made a mistake predictor path file and there's a path problem เพราะว่า split นี้ไม่ถูก this is a split 1 and oh no test slash 2 t9 let's take a look at path and target print target where did I go wrong test slash 2 ทำไมไม่มีข้างในI always make this mistake dirs there it is I gotta fix that but เราเห็นว่าที่นี่มีหลาย folders ประมาณ5 images โดยfolder และหลังจากนั้นทั้งหมดเสร็จแล้วครับ so let's take a look at our y set ของ y underscore true และ set ของ preds ทั้งหมดรวมกันpredictions รวมกัน0 ถึง 25 0 ถึง 25 so it looks like we are right so equals this should be true and it is true awesome so มีทั้งหมดเสร็จคือเหมือนกันและ len ของ y underscore true equals len ของ predictions and that's true as well so ทั้งหมดรวมกันประมาณ130 so let's take a look 130 hey pretty awesome now let's do print confusion matrix และข้างใน confusion matrix y underscore true และ predictions และ classification report report และเห็นว่าดูอย่างไร and whoa that's our confusion matrix classification report did not look like it predicted all that well but let's see about a 52% accuracy so almost exactly what we saw up here on our
accuracy report here. 52% was right. A. All right. Let category might D. So it did not predict category 3 well at all. Category 3 could I? Actually, let's do it below here. Makes more sense. Test data dot class indices. Category 3 could beach balls, or sorry, billiard ball did not predict well at all. So billiard balls very poorly, and 100% on category 9. Pretty awesome there. So category 9 could I? Eyeballs 100%. All right. So หลังจากนั้นมีข้อมูลที่นี่ it didn't predict too well up here all that much, but we have all of our data in our precision report. ถ้าอยากเห็นว่า confusion matrix ข้างใน visualization เห็นว่านั้นได้ครับ so I'm going to import Seaborn as SNS และเห็นว่า sns.heatmap ใช้ and it equals to true และเห็นว่าข้างใน heatmap correlation ระหว่างทั้งสองนี้หรือทั้งหมดนี้คืออะไรครับ and this might be a little difficult to read, a bit small, but we can increase the figure size and all of that, but we can see some values correlate, but overall not too great. Let's do plt.figure fig size equals to, let's go with 12 by 8 and see if that changes it. And a little bit better. All right. So a little bit better, easier to read the heat map. We have some correlation, some high values up here, and some values down here as well. And then everything else was sort of, not so great. But with that, ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ multi-category classification และเปรียบเทียบ data augmentation แบบนี้กับข้อมูลธรรมดาแบบนี้ครับ so doing it regular without data augmentation และใช้กับ data augmentation เปรียบเทียบทั้งสองนี้มี a big difference. So ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปนี้ถึง model 2, let's just change this up to model 2, and we can run this whole prediction one more time. Actually, we won't change that. We will copy this whole thing, and maybe we stick in model in there, and pred underscore 2, predictions underscore 2, and we run this one more time because we can. So model underscore 2, map made by Newton model, and run that. Run this. และทั้งหมด images predicting แล้วครับ and now we can predict between y2 and predictions as well. So copy นี้ได้ครับ so let's copy this out, and we ran this, all good, and we'll compare both models. So underscore 2, underscore 2, underscore 2, underscore 2. Let print ทั้งสองนี้ได้ครับ and oh no ทำไมไม่ถูก must be missing something. Model underscore 2 didn't run properly. Oh no. And that looks right. And max arg is an empty sequence. That's weird. Predictions underscore 2. All right. Let's change this up to len. And both of those are true. So classification report, y true 2. Let's take a look at the confusion matrix. And that does not look good. It is completely empty. ทำไมครับ and oh, that's why. I know why, because I overwrote the results. So this should have been 2, and this should have been 2. Since I've already rewritten or overwritten the results, doesn't really matter, but that's why. Run this one more time, and then we should have predictions y true, and I should have copied that to another one, but it's okay. Maybe not. All right, print ni die cup, and we should be able to get a. There it is, and this one, just as predicted, 44%
and we have this one predicted the number 1 incorrectly. So number 1 was, again, the basketballs incorrectly, versus this model predicted, which one was it? Billiard balls incorrectly. So ทั้งสองไม่เหมือนข้างใน outcome and prediction. Then this one also predicted another category entirely wrong and a third category entirely wrong. But this does actually match 44% จากที่นั้น 44% จากข้างบนที่นี่ข้างใน evaluation ของเราที่นี่ครับ so with that ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ predictions และสร้าง model และ data augmentation และ convolutional neural networks ได้หมดกับ multi-category binary classification และวิธีการอื่นข้างใน CNNs alright so ถ้าคุณมีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับแล้วเราเจอกันข้างหน้าครับ bye everybody